rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal naming kapatid sa Islam, alhamdulillah, ang lahat ng papuri, luwalhati sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng mga pagkakataon na ibinigay niya sa atin. Katotohanan, tayo lahat ay isang dayo dito sa mundo. Ang dayo, katulad ko ngayon, galing ako ngayon kanina sa Maigo, MSU. Nagbigay ako doon ng lecture doon sa mga estudyante doon. Ngayon, naabutan ako dito ng Friday at ako ay nagagalak at nakita ko kayo ngayon lahat. Alhamdulillah, kahit papaano sa buhay natin ay nagkasama-sama tayo, nagkapiling at nakita ang bawat isa sa atin ng personal. Katotohanan, ang mga pusong ito ay nagmamahalan para sa Allah. Sikreto po para sa paraiso, mahalin mo ang kapatid mo para sa Islam. Mamahalin ka ng Allah. Tanto a mapiya a giyangkoto a khutbah a inibgay a giyangkai a ustad. Balasan o Allah ago langon tano dn ko manga pipiya a amal tano. Tito a giyangkai a kapatay na di kapalagoyan. Aya basa on o manga loks tano na aya lad o kapatay na plidalidasan na da a lidasan taw. Ka apiya pta pn matongkop ko inalinding a wato na maridindin sila dn. Maridindin sila dn. Sii sa Qur'an a pitharo o Allah na, "Idha ja'al maut walau kuntum fi burujin mushayyada." Ba piya, igira miyakatalingoma so kapatay na ba piya anda kano dn matatago, pnanggilaan ka dn na pkatalingoma so kapatay. Na pkneg tano a giyangkaya totol sa kapatay. Anda i tito a riparado tano ron? Ari manga loks akn, manga pagari akn. Naririnig lang natin ang kamatayan, pero parang sa totoo lang, hindi tayo masyado nagkakaroon ng mga aral sa kamatayan na ito. Isang araw, lilisanin mo ang kayamanan mo, mga asawa mo, pamilya, lahat. Babalik tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na aya bo a lamba na sa miyapasad tano sii sa giyangkaya doniya. Pamakotpakotan pn so amal, ka pala pn ka marinaw. Ka ba amay ka silgn a da a parwari mbaragoda so rota iman. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin." O pamagoradorad tano ko doniya ko kadakl i moriyataw, tamok, kadato, pirak. Na tig o Allah a pamagoradorad kano. Sasakodowa kano, aya tito a pamagoradan iyo na so rila o Allah. Ka amay ka maparolo iyo so rila o Allah, wa jannatul ard, giyangkaya sorga o Allah i tatalagid iyan ko manga taw a rinilaan iyan. Panginta ko Allah a rilaan tano niyan, pd sa manga rila o Allah, na kanggalbk sa mapiya, kapririlai, prispiktowan, ago pagogop tano ko langowan a kamapiyaan. So miyagad ako, na langon tano sagad sa giyangkaya doniya. Na so masagad, na adn a darpa a pagnodan iyan, na giyoto so koba tano, na temporary pn so koba, ka aya tito na so alongan a maori. A sadn sa miyapasad o manosiya sii sa giyangkaya doniya, na aya niyan kaoma sii sa alongan a maori. Importante, manga loks akn, manga pagari akn, na so poso tano na magiikhlas sa aya bo a towan tano na so Allah, di tano skaniyan ipanakoto, pnggalbk tano sa kamapiyaan, ago iteplk tano so langowan a piyakaharam o Allah Subhanahu wa Ta'ala. So Islam na sii tano pakambaonga sii sa ginawa tano, sii ko pamilya tano, sii ko ginawa tano. Di tano dn ilayin si ustad, si alim, si siringan ka, di. Ilay ngka na giya ginawa ngka. Ka kna ba rka ipagiza o Allah na ino siya kito na da Muslim. Ipagiza rka o Allah, anda i taman a miyagaga ngka ko agama niyan. Tonaa i pinggalbk tano. Balasan kano o Allah, jazakumullahu khairan, rilaan tano niyan, timoon tano aki o Allah sa sorga. Ari imam o, sa lagid a giyangkaya kiyatimo tano langon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.